Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаауа аинвестициа Гагра араион аҟны ахархәашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Беслан Барцыц Гагра имҩаԥигаз аилацәажәараҟны. Урыстәыла аҳәынҭқарратә думахь алхрақәа Аԥсны рымҩаԥгашьа азҵаарақәа ирылацәажәеит Аҟәа. Аԥсны амазара анапхгараҭареи аххатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит аусуратә еилацәажәара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев имшира идиныҳәалеит. Аԥсны ижәлар инарҵауланы ахәшьара арҭоит Урыстәылатәи Афедерациа Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы шәара шәҭоурыхтә ӡбамҭа. Агәра згоит ҳҳәынҭқаррақәа еимаздо аиҩызареи аилибакаареи ҳаԥхьаҟагьы шьаҭа ӷәӷәаны ишыҟало аусеицура арҿиараҟны. Исымоу алшара схы иархәаны, Дмитри Анатоли-иԥа, шәара ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара ӷәӷәеи аманшәалареи ақәҿиарақәеи, Урыстәыла ауааԥсыра рыбзазаразы аҭакԥхықәра зцу шәара шәусураҿы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев ихьӡала идәықәиҵаз адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иахьа Гагра аилацәажәара мҩаԥигеит араион аҟны аинвестициатә программа анагӡашьазы. Аилацәажәара убасгьы иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, аҳәынҭқарратә еилакқәа рнапхгаҩцәа. Хадаратәла араион аҟны аинвестициа ахархәара азухароуп амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи, афымцанхамҩеи аҩнеихагылақәеи реиҭашьақәыргылара. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Амра Амҷԥҳа. Гагра араион аҟны аинвестициа ахархәара азухароуп амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи, афымцанхамҩеи аҩнеихагылақәеи реиҭашьақәыргыларазы. Аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигаз аилацәажәара азкын иазыԥхьагәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа рҟынтә сынтәа зынагӡара иахьӡоу еиҽаанахьы ииасуеи ртәы. Иааидкыланы 2016 шықәсазы Гагра араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирзоужьын 500 миллион мааҭ. Аилацәажәараҿы иазгәаҭан араион аҿы акурорттә аамҭа аԥырхагамхаразы амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи рышьҭаҵара зны ишаанкылаз. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Џьыкырба иҳәеит ашықәс нҵәаанӡа планла ирзарбоу шынарыгӡо. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч анапхгаҩы Аслан Басариа дазааҭгылеит Гагра араион аҿы афымцанхамҩа арҿыцразы иҟарҵахьоу атәы. Еиԥҟьарада афымца ҟаларц азы шьаҭанкыла иԥсахтәуп афымца ихшарҭақәеи ацәаҳәақәеи. Аслан Басариа аԥыза-министр агәра аиргеит аинвестициатә программала араион азы иарбоу 231 миллион мааҭ феидала ишныххо, аҭыԥантәи ауааԥсыреи хыԥхьаӡара рацәала иаауа аԥсшьаҩцәеи рынхашьа аҭагылазаашьа арманшәаларазы. Аилацәажәара иалахәыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Гәлиа дҵааит, уаанӡа ишҳәаз еиԥш, аинвестициатә программала 2017 шықәсазы ҿыц идыргыларц ргәы иҭоу аԥсуа школ аҿы аусурақәа ианбарылаго ҳәа. Ашықәс алагамҭазы, мамзаргьы анҵәамҭазы акәу. Асҭамыр Џьыкырба иажәақәа рыла, апроект хиоуп. Ари ашықәс анҵәамҭазы ишьақәдырӷәӷәоит. Ҽааны, ианвар мза инаркны, Урыстәылантәи афинанстә цхыраара шыҟарҵалак, аусурақәа ирылагоит ашкол аҿы. Аҩнеихагылақәа рҿы алифтқәа рықәыргылара азыԥхьагәаҭан аинвестициатә программала. Убригьы анагӡара иахьӡоит ашықәс нҵәаанӡа. Изхьымӡаз иреиуахеит аҩнеихагылақәа рыҩнаҵаҟақәа реиҭашьақәыргылара. Урҭ ауснагӡатәқәа ҽаанахьы ииагахоит. Гагра араион ахада Заур Ганба иҳәеит, аинвестициа ахархәарала аҳәынҭқарра инанагӡо аиҭашьақәыргыларақәа хра злоу ракәны ишыҟоу ауааԥсыра рзы. Хәыҷык ҳахагхо ыҟазар ҟалап, хәыҷык ԥхьаҟа ҳахцо ыҟазар ҟалап, аха ашықәс нҵәаанӡа ари апрограмма иҳамоу ҳалгароуп, ҳаԥхьатәи ашықәс ишахәҭоу еиԥш ҳаԥыланы ҳҿынаҳхароуп. Ашкол ҳаԥхьа игылоуп, аӡы гылоуп, аканализациа гылоуп. Уи зегьы ҳамҵар, иҟалаӡом сезонгьы, иҟалаӡом ԥсшьаҩгьы дҟалом, ҳа ҳусгьы ҟалаӡом. Убри гәаҭаноуп иахьа изыҟашәҵаз ҳахьатәи ҳаизара. Сгәы иаанагоит, Гагра зус иалоу зегьы аӡәеиԥш ҳаицхырааны ҳусқәа ҟаҳҵоит. Аилацәажәараҿы аԥыза-министр инаҷны иазгәеиҭеит, ԥхьаҟагьы ацхыраара ҟаларц азы ишхымԥадатәиу, зеиҭашьақәыргылара аҭаху ахыбрақәа рсиа ишацҵатәу, ишыҟаҵатәу апроектқәа, ирықәхаршьтәу аԥара азы алкаақәа. Иарбоу аусқәа зегьы иахьа иашаны имҩаԥаҳгар, абри ашықәс анҵәаанӡа иазгәаҳҭаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы нагӡазар, сгәы иаанагоит, абри иҟоу апроблемақәа ԥыҭк аԥаҳхуеит ҳәа. Ари ашықәсала инҵәаӡом аинвестпрограмма, ишыжәдыруа еиԥш, анаҩстәи ашықәсаҿы иарбоуп иҵегь еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иҵегь аусқәа еиҳаны, аха ҽазнык еиҭасҳәахуеит, 500 миллион иразынаԥшуа абри ашықәс иалагӡаны Гагра араион аҩныҵҟа аусқәа мҩаԥысуеит. Абри 500 миллион иныххо абри Гагра араион аганахьала абиуџьет аганахь иныхо аԥара, абри алҵшәа бзиа аанарԥшыроуп, ахаҭабзиара аҭаны аусқәа мҩаԥаҳгар, алҵшәа бзиагьы ҟалоит, ҳауаажәларгьы ҳаилыркаауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа еибаҳҳәаз зегьы доусы хархарҭала анагӡашьа ҳзеиҿкаар, алҵшәа бзиа ҟалоит. Аилацәажәара ахыркәшо аԥыза-министр ргәырҽаниҵеит аиҭашьақәыргылара знапы иану анапхгаҩцәа русура хаҭала дшахылаԥшуа азы. Дара рнапы иану зегьы ирҳәаз аамҭа иҭагӡаны инарыгӡароуп. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахҳәаа ҟанаҵеит Владимир Жириновски иҳәамҭа. Сентиабр 14 рзы ТАСС апресс-центр аҿы имҩаԥысуаз апресс-конференциа аҟны алиберал-демократиатә партиа ахада Жириновски Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа инамаданы ақырҭуа журналист илҭаз азҵаара аҭакс Аԥсны аганахьала агәынамӡара узцәырызго аҳәамҭа ҟаиҵеит. Ахәҭакахьала Жириновски иҳәеит, алиберал-демократиатә партиа аппозициа аӡәгьы ицхраатәым, ареспубликақәагьы уахь иналаҵан. Зны ҳара Аԥсны Қырҭтәыла иалаҳҵеит, анаҩс уахьынтәи иалаҳхит. Ма дара рхала иҿиалааит Урыстәылатәи аԥарақәа рыда, мамзаргьы Урыстәыла аилазаара иалалааит, мамзаргьы ихынҳәааит дара иахьырҭаху даҽа регионк ашҟа. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат, алиберал-демократиатә партиа анапхгаҩы рыцҳарас иҟалаз ас еиԥш аҳәамҭақәа ҟаиҵахьеит изныкымкәа. Владимир Жириновски игәаларшәатәуп Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны аҳәынҭқарратә суверенитет шазханаҵаз август 26, 2008 шықәса рзы ишышьақәнаргылаз адипломатиатә еизыҟазаашьа. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьа шьақәгылоуп ҩтәылак еицырзеиԥшу аинтересқәа рыла, зегь раԥхьа иргылан ашәарҭадара аусхкаҿы. Агәра ганы ҳаҟоуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарра-бжьаратә еизыҟазаашьа аполитикатә спекулиациа иамаҭәарны аҟалара ишалымшо. Ас еиԥш аиҩызара хзырбгало Аԥсны аганахьала ацәажәарақәа ҩ-ҳәынҭқаррак реиҩызаратә еизыҟазаашьа арҿиараҟны анырра ҟарымҵароуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахҳәааҿы. Урыстәыла аусеицура иатәу ахыбра аҟны имҩаԥысит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа рылацәажәара иазку алхыҩцәа рыклуб аҿы аиԥылара. Аклуб иалахәуп аполитикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, иара убас еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Иахьа излацәажәоз азҵаарақәа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа инарымадан Аԥсны иаԥҵан ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа злахәу алхыҩцәа рыклуб. Аклуб алахәылацәа Урыстәыла аусеицураҿы лассы-лассы имҩаԥыргалоит аиԥыларақәа. Иахьатәи аиԥылара рхы аладырхәуеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешбеи, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьеви, ареспубликатә политикатә партиа иакәу Аԥсны ахантәаҩы Сергеи Шамбеи. Ари аиԥылара хықәкы хадас иамоуп Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу Аԥсны ауааԥсыра алхрақәа рзы ииашоу аинформациа рызнагара, иара убасгьы ауааԥсыра алхрақәа рахь рааԥхьара. Сентиабр 18 азы иҟало алхрақәа сгәаныла, ҳа ҳазхарҵаанӡагьы активла ҳҽалаҳархәон. Уи ала иааҳарԥшуан ҳара Урыстәыла ҳшазыҟоу. Иахьа ҳазхаҵаны ҳаныҟоу аамҭазы, Урыстәылеи ҳареи аиқәшаҳаҭра дуӡӡақәа ҩба-хԥа шәкы инареиҳаны иҳабжьоуп. Уи иаҵанакуа ҳарҭ аус ҳәынҭқарра ҳазхарҵеит, ҳара активла ҳҽалаҳархәроуп. Дыхәыҷума, дуума, азин змоу зегьы ааины рыбжьы рҭир ақәнагоуп. Аиԥылара иалахәыз рылацәажәон алхрақәа реиҿкаара аус аҿы ицәырҵуа азҵаарақәа. Иара убас иазгәарҭеит зыҿҳәара ахыԥахьоу апаспортқәа змоу ауааԥсыра абжьыҭаразы алшара шырмоуа. Ишаадыруа еиԥш, Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы иаартхоит абжьыҭаратә ҭыԥқәа жәба, аха урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟаӡам Гәылрыԥшь араион. Ари еизаз маҷк агәынамӡара рызцәырнагеит, избанзар араҟагьы инхоит Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауаа маҷҩымкәа, урҭгьы ирзаԥҵазароуп рыбжьы рҭирц азы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа. Абри азҵаара далацәажәо аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба иазгәеиҭеит, Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра абжьыҭаратә ҭыԥ ахь рнагаразы транспортла ишеиқәыршәахо. Всем главам администрации дано указание, максимально, насколько есть местные, районные там транспортные подразделения, и помимо этого ещё частный найм тоже предусматривается для всех тех, кто захотят поехать. Такое указание есть, это и вот представитель Гульрипшского района подтверждает, такая возможность организована со стороны абхазского руководства. Аԥсны ауааԥсыра активла Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа рхы рыладырхәыр, урҭ рыбжьқәа 2-4% артәоит иааидкыланы зыбжьы зҭиуа рхыԥхьаӡара иаҿурԥшуазар. Наала Қаҩԥҳа, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа адепутатцәа ралхра аҽырлархәра шаҭаху атәы рҳәоит Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны инхо алхыҩцәа. Аԥсуа жәлар есқьынгьы аидгылара рыман. Убри аидгылара иахьагьы иаарԥшны абжьыҭирахь инеирц азыҳәан, Урыстәыла Аҳәынҭқарра Дума ахь имҩаԥысран иҟоу абжьыҭирахь инеирц сентиабр 18 рзыҳәан аҳәара ҟасҵоит. Аԥсуаа жәаԥҟаны ирҳәоит, амш ҽаԥарак иԥхьеит ҳәа. Убас ҳаргьы аԥсуа жәлар ҽаԥарак ҳаԥахьеит. Изыбзоуроу аурыс иоуп. Урыстәыла зегьы ахьынӡанаӡааӡо заҟа ҭынчра ҟало, заҟа иҭышәынтәалан иҟало ара, ҳаԥсынгьы, ҳаԥсуа жәларгьы ҳзыҳәан иҭышәынтәалан аҭынчра ҟалоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа акырӡа еиӷьуп, акырӡа иҵегьы еиӷьхароуп, избанзар иахьатәи Урыстәыла ахадара имҩаԥырго аполитика ҳара ҳзын даараӡа цхыраароуп, лҵшәа бзиоуп, ҭоурыхтә хҭысқәаны иҟалаз 2008 шықәса ара аахижьҭеи, убри ҳазхәыцны, сгәы иаанагоит, Аԥсны инхо Урыстәыла аҳәынҭқарра атәылауаҩра змоу дарбанзаалакгьы иҳақәнагоуп уи ҳхала ҳархәырц. Иҟоуп ибзиаӡаны изызхәыцтәу, ибзиаӡаны ҳҭоурыхгьы уаҵәтәи ҳԥеиԥшгьы иазхәыцны ҳаизыҟазаашьа, адунеи аҟны имҩаԥысуа аибашьрақәа, аимахқәа, убырҭ зегьы ҭышәнартәалара зылшо Урыстәыла инанагӡо ароль иазхәыцны, сгәы иаанагоит, ҳара иҳуалуп, иҳақәнагоуп алхрақәа ҳхала ҳархәырц. Ирыцаҳҵоит ажәабжьқәа. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәтәреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аҿы имҩаԥысит аусуратә еилацәажәара. Уи иалахәын аилак араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Иазааҭгылеит русураҿ ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбашьа. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Ари аилатәара зегь раԥхьа иргыланы аибадырратә ҟазшьа аман, уи иалахәын араионқәа зегьы рҟынтә аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вахтанг Ԥипиа иҳәеит, ас еиԥш аусуратә еилацәажәарақәа лассы-лассы ишымҩаԥгахало, хықәкысгьы ишамоу аусураҿы ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы еицҿакны рыӡбара. Иҟоуп азҵаарақәа рацәаны, ҳара ҩымчыбжьа раахыс абра аус еицура ҳалагеижьҭеи, аҳәынҭқаррахь инаҳашьҭуа ақьаадқәа рызегьы агхақәа роуа иҟалеит раионқәак рҿы. Иҟоуп аихьымӡарақәа. Абри иазкуп иахьатәи ҳаиԥылара. Аилатәараҿы раԥхьа иззааҭгылаз азҵааран аминистрцәа реилазаара 2002 шықәса рзы иаднакылаз 117-тәи ақәҵара аԥсахра алагалара. Уи атәы далацәажәеит аилак ареестртә ҟәша аиҳабы Лиуҭфиа Ҟәылбаиа. Лара лажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә мазараҿы иарбоу ахыбрақәа рсиа ажәит. Уи аиҭарҿыцра аамҭа маҷымкәа иаҭахуп. Араионтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа адҵа рыҭан сынтәатәи ашықәс нҵәаанӡа асиа ҿыцқәа рышьақәыргыларазы. Анаҩс избан уи азы ақәҵара апроект аминистрцәа реилазаарахь анашьҭразы. Иахьа Аԥсны ҳҳәынҭқарра амазара иарбоу ҳара ҳкомитет аҿы 51 обиект иҟоу рҟынтәи 26 обиект роуп аҳәынҭқарра амазара ареспубликахь ареестр ҳәа изышьҭоу ахь ианҵо. Абарҭ азҵаарақәа иӡбамкәа иҟаз апроблемақәа рацәаӡаны иаман, абри зегьы иахьа иӡбаны, абарҭ аусқәа зегьы иаарласны, ишахәҭоу еиԥш, азакәан ишаҳәо еиԥш, ииаганы ишьақәҳаргылароуп. Ҳәарада, аҳәынҭқарра иатәу ахыбрақәа зегьы рзы ишахәҭоу ашәҟәқәа реиқәыршәара иацуп ауадаҩрақәа. Араионтә усбарҭақәа русзуҩцәа ирыцәырҵит еиуеиԥшым азҵаарақәа, аха рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа шынарыгӡо атәы рҳәеит. Аилатәараҿы иалацәажәан аҳәынҭқарратә хыбрақәа релектронтә база нагӡаны аҟаҵара шхымԥадатәиу. Архивқәа зегьы Аԥсны аибашьра ашьҭахь еиқәымхаз рацәоуп. Ирҿыцтәу аҭыхрақәа аҭахуп, аихагылақәа ҿыцқәа ирбаны, ахә шьақәыргыланы, ҳара ҳахь иааиуа аинвестор ҳҽазырхианы, адокументқәа ишырҳәо еиԥш, еизго адокумент, полный пакет документов ҳәа изышьҭоу еиқәыршәаны идаҳгаларц азыҳәаны абарҭ аусқәа зегьы мҩаԥгатәуп. Аилатәараҿы ирылацәажәон егьырҭ азҵаарақәагьы. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәылхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган иахьа Дырмит Гәлиа алитература-мемориалтә музеи аҟны. Иара иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, алитература абзиабаҩцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Фазиль Искандер игәалашәара иазкыз аиԥылара Дырмит Гәлиа имузеи аҿы амҩаԥгара амашәыршақә иҟамлеит. Иара ари аҩнаҭа акырынтә даҭаахьан, аԥшәмацәагьы гәыблыла изыҟан, убри азы иҳаӡбеит ашәҟәыҩҩы ду игәалашәара иазку ахәылԥаз амузеи ахыбраҿы амҩаԥгара ҳәа азгәалҭеит аҩны амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиа. Дарбанзаалак рҿиаҩык, нас аԥсуа рҿиаҩы, Фазиль иара изы, иара ихатә Фазиль иара димоуп, ҽакала иуҳәозар. Фазиль ипоезиа, ипроза иаҵахаӡом. Зегьы-зегь рыла нас абаҩхатәра дуӡӡа змоу. Иаҳҭаххеит абри ауаҩ адунеи аҿы ирдыруа, абри нас даныхәыҷыз аахыс, данҿаз, иҩызцәа ыҟоуп, иқәлацәаҵәҟьа ыҟаӡам, ҳәарада, аха нас Алықьса Гогәуа инаркны данҿаз, еиҩызцәаз ҳаҭыр рықәибаҵон, рырҿиара еибадырдыруан, дҳарԥхьеит еиҳа иҿоу, аха ирҿиара бзианы иҭызҵаахьоу. Фазиль Искандер игәалашәара аҳаҭыр азы амузеи аҩналарҭаҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа маҷ. Уаҟа иқәыргылан адунеитә литература азҟаза, абаҩхатәра ду злаз ашәҟәыҩҩы ифотосахьақәеи ирҿиамҭақәеи. Фазиль Искандер адунеитә литература аҭоурых ианымҵӡо ишьҭа аниҵеит, ҳара иаҳуалуп уи ихьӡ акамыршәра, еснагь игәаларшәара ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз аҟны. Фазиль Искандер игәалашәаразы еиҿкааз аиԥылара зхалазырхәыз ирҳәон, иара ирҿиамҭақәа ирылхны иҭырххьоу афильмқәа шмаҷым, уи иҩымҭақәа зегьы ишыхшыҩрҵаго, иара иҳәамҭақәа шымҩақәҵаго. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхеи рминистр Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит, иаарласны аԥсуа хәаԥшцәа иддырбараны ишыҟоу ашәҟәыҩҩы иҩымҭа иалхны иҭыхыз афильм «Софьечка» аԥсышәала. Ашәҟәыҩҩы изкны ажәа аҳәара уадаҩуп, аԥсуа жәлар рзы иара иалкаауа аҭыԥ ааникылоит, уи еснагь ҳгәалашәараҿы дыҟазаауеит ҳәа азгәалҭеит Ельвира Арсалиа. Ахәылԥаз иалахәыз ирҳәон ашәарҭара шыҟоу, шықәсқәак рышьҭахь еиҵагылоу аҿар Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирызхьамԥшуа иалагоит ҳәа. Аԥсуа жәлар рыхьӡ адунеи иахьызыгӡаз ари аҟаза ду иџьынџьуаа дырхамышҭыроуп, егьа шықәсқәа царгьы ҳәа азгәарҭон ицәажәоз. Аламыс зцым ахшыҩ ҟәышӡам, аха аламыс хшыҩдагьы иҟәышуп, абас иҳәон Фазиль Искандер. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала сентиабр 15 рыҽны имҩаԥысуеит аиҳабыра реилатәара. Излацәажәо азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зыхә ҳараку аихеи ахаҳәқәеи аус рыдулареи, аҭаҭын аалыҵқәеи ауарашеи, арыжәтә џьбарақәа рыҭареи, ахатәы ветеринартә усбарҭа аусуреи рзы аршаҳаҭгақәа рыҭаразы аԥҟарақәа рышьақәырӷәӷәара. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ишьақәдырӷәӷәоит афымца анхамҩа ахылаԥшразы аԥҟара. Аминистрцәа убасгьы аԥсахрақәа аларгалараны иҟоуп аҳәынҭқарратә мал ашәҟәы анҵаразы уаанӡа аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәҵара. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирылацәажәараны иҟоуп егьырҭ азҵаарақәагьы. Мықәашҭа аҽырҩраҭаҿы имҩаԥысраны иҟоуп аҽтәы спорттә еицлабрақәеи амилаҭтә хәмаррақәеи. Очамчыра араион ахадара адырра злаҟанаҵо ала, Аиааира амшныҳәа аламҭалаз араион аиҳабыра, ақыҭақәа рхадацәеи анаплакқәа рнапхгаҩцәеи ирыдырҵеит араиони ақалақьи рҿы арыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргарц. Убри инаҷыдан, сентиабр 30 рзы аныҳәатә уснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы аҽазыҟаҵара иаҿуп Мықәашҭагьы. Иахәҭоу аусурақәа мҩаԥыргоит аҽтәы спорттә еицлабрақәеи амилаҭтә хәмаррақәеи реиҿкааразы. Ҳазну ашықәс раԥхьатәи фымз рыҩныҵҟала Урыстәылатәи атуристцәа рзы Аԥсны зегь реиҳа зҿлымҳара змоу хырхарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аинтернет ҭыжьымҭа «Русская планета» излаанацҳауа ала, аԥсшьара мшқәа реихшьаала ҟанаҵеит Урыстәылатәи атуроператорцәа рассоциациа. Убас Аԥсны иаҭааит 1 500 000-ҩык Урыстәыла атәылауаа. Аҳәаанырцәтәи ахырхарҭақәа рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ аҿы иҟоуп Финлиандиа. Уи иаҭааит 1 026 000-ҩык Урыстәыла атәылауаа. Аинтернет ҭыжьымҭа еиқәнаршәаз асиа убасгьы иануп Ҟазахстан, Украина, Китай, Естониа, Польша, Германиа, Таиланд, Испаниа. Урыстәыла атәылауаа зҭаауа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ируакуп Ҟрым. Араҟа рыԥсы ршьеит 4 миллионҩык инарыцны. Краснодартәи атәылаҿы аӡә аамзы рыҩныҵҟа иаҭааит 12 миллионки бжаки аԥсшьаҩцәа. Убри анаҩсгьы атуристцәа рацәаҩны изҭаауа қалақьуп Санкт-Петербург. Уаҵәы амш зеиԥшрахо иаҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа иҿагыларҭа. Амш шәшьуеит, уахынла ишьыжьиақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны, ҽынла амш еилгоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илахәхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 11, ҽынла 20 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 10, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 10, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 10, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 10, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп. Шәахьыҟазаалакгьы сара ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи агәалаҟазаареи бзиеи. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.